Mālōlō. Meʻa pē ke tokolahi kau Vavaʻu he te tokangaʻi koe, ē? Ko mautolu ko e kau Vavaʻu mautolu. Vavaʻu mei he taulanga mau tokangaʻi kakai. Paula, behind you. ʻIo, sai. Mele. Ei. Mele. ʻApo taha tangutu e vaha ko ē. Alo faitā. Lava Mele. Ko fē lō ke si. No, no, just, yeah, yeah, yeah. Video pē, Mālō, mālō. Mālō. Live stream pē, ē? Live stream. Replay, replay, replay. Mālō. Mau fiefia pē ke ʻeveʻeva holo. Sio atu ki he ngaahi ngāue kuo lava ʻi Tonga Pini. Polokalama ko Houaʻilo ē. Fai e taumafa. Fakaʻofoʻofa atu ki ha nofoʻanga nofo ki ai. Sai ia Sisitō Tai. Kapau ʻoku fetuʻutaki mai ki he tēniti ko eni, fai meʻa e fakahohaʻa, sai ia Sisitō Tai. Fiemaʻu ko ē Sikai Tai Lahi, sai ia Sisitō Tai. Fetuʻutaki mai ki he tēniti ko eni, fai meʻa e fakahohaʻa. ʻOku fiemaʻu ko ē Sikai Tai Lahi he taimi ni. Hey, hello. Hello, Paula. Yeah, yeah, it's a video, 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 guys. Yeah, it's, yeah. What happened? Yeah, oh, yeah, that's it, that's it, yeah. Yeah, mālō, mālō, thank Lolini Thompson, ʻo fakatuʻutāmaki ki he hoa ʻo e peleʻako. ʻOku talitali mai kia koe. Ko e feituʻu ko ē ʻoku fakatau ai e meʻalele. Ko e feituʻu ia ʻe fou mai ai. Kau fiefia pē he ʻaho ni, kau tautefito ki hotau ngaahi kāinga kuo mou meʻa mai pea mei muli. ʻO pehē ki tokelau. ʻAho ni ʻoku tau fiefia ke fakakakato hotau fatongia he ʻaho ni. Me too. Paula, not to forget me too. Mālō. Okay. ʻOku tau kei talitali pē, kei faingamālie pē ʻa e ʻaho ke mokomoko hono ʻea. Hey, hello, hello. Thank you, thank you. Hey. Wow, wow. Hey. Wow, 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 wow. Ko e muʻa ke faitā ko eni. Mālō. ʻAlu e TV ko e fakalotu. Thank you, thank you. 150 pē ki ai. 150. Uē, mālō e lelei, Paula Moimoi. Ko e ʻalu ena he ʻea. ʻIo, ʻio, ʻio. Ko e fakafofonga e konifelenisi 23. ʻE fakaʻatā pē efiafi ni, ko e lava ni e fatongia. Kātoa ka tau ʻIo. Ko e tau fakatuʻi ʻo ʻoange e faingamālie lelei. Pea maʻu ai e 150, lolotonga ʻetau ʻi ʻAposetoloa. Pea ʻoku ʻi ai pē taimi ʻo tutuki e ngaahi pasi, ʻe fetuku tautolu ki hotau ngaahi nofoʻanga. Kae toki ngāue pē ngaahi meʻalele, ʻa e lava lelei, ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. Ko e kole atu, manako ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga ke tau maumauʻi e molumalu ʻo e ʻaho ni, maʻa e feohiʻanga ʻa e ʻEikisia, ʻa e kātoanga pea mo e konifelenisi. Ei, Paula. Pea mo e tau fakaʻaongaʻi ki he feituʻu, meʻa pehē ni, lava lelei e fatongia ko eni, ʻe toki fakafoki tau fakafoki. Ko e efiafi ni te tau ʻi he ngaahi nofoʻanga pē, maʻu ha mālōlō lelei, toki tuʻu tamatea Vavaʻu ko Tuʻapō, ʻanepō, nau fiemaʻu mo kinautolu ha kiʻi mālōlō. Tau mo e ngaahi folau mai ko Puleʻanga, toki tuʻu tamatea ʻi he efiafi ʻanepō. Faingamālie ʻo e efiafi ni, ko e māʻopoʻopo ʻetau ngaahi fakanofonofo mo e ngaahi nofoʻanga. ʻOku ou kole ke maʻu ha kiʻi mālōlō ʻi he pō ni, mālōlō lelei, ʻi he toki hoko atu ʻetau polokalama ʻapongipongi, hangē ko ia kuo tuʻutuʻuni. Mou meʻa pē ke tau toe foki mai ki Toloa ʻapongipongi. ʻOku ʻi ai e fakaafe ia ʻa e kātoanga kiate kitautolu ʻe hoko, ke tau toki hoko atu ai pē ʻapongipongi. ʻAho kakato ʻapongipongi, te tau foki mai ki Toloa ni, fai e ngaahi fatongia kehekehe kuo tuʻutuʻuni ʻe he polokalama. ʻUluaki ngāue ʻa e konifelenisi kakato, ko e kōmiti fakaikiiki, ʻe toki fai he pō ʻapongipongi ki Nukuʻalofa. Ka pē ua ʻoatu ki fatongia ʻe toutou fakamanatu atu ʻe Pile, kau fai fatongia. Mālō. Ko e taʻahine ko eni pē ko eni, kuo hāʻele ʻa e polokalama ʻo mou kātaki pasipasi hake. Ko e eni Nanasipauʻu. Tau toe pasipasi. Ko e Sekelitali Lahi ʻa e Kolisi Tutuku, Kolisi Kotupou. Ke tau vakai ki ai, ke tau pehē, ko e ʻapiako eni, ko e taʻu 150 ʻene fononga. Ko e talitali ʻo e ʻaho ni. Mou kātaki ʻo fakaofiofi ki ai kau fakafofonga konifelenisi mo ha taha pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻalele. Mou kātaki ʻo fakaofiofi hake ki he hala ko ia. Tafaʻaki mai pē ko eni ki he malaʻe ʻi falelotu. ʻE kau ai ʻa e ngaahi pasi ai ke mou fetukutuku atu ki Maamaloa. Fakamanatu atu pē ʻetau polokalama ko ia ki ʻapongipongi. Fakahoko pē ia ʻi Toloani. Fakamālō atu fakafaingamālie mai ʻetau fānau. Fakamālō e kolisi kuo fakahoko atu ʻe he Palesiteni ki he talitali pea mo e feitaumafa ʻo e ʻaho ni. Kau fakataha atu ai fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē. Kole pē kiate kimoutolu, kau ifi, kau kuaea, ngaahi timi ʻakapulu, kae ʻumaʻā foki e Form 4 ʻo fai ki he Form 7, kātaki ke tau ʻi Toloani pē. Mou kātaki hake kau Kolisi Tutuku ko ia ki ai. 74 ki he 80, ki he kautaha ko eni kau Kolisi Tutuku ko e longo tekiteki. Mou kātaki ʻo lava hake ki ai. ʻOku talitali mai pē mei ai e Toketā, Faifekau Sylvanus Stewart, kae ʻumaʻā foki ʻa Tēvita Puloka, ke fai hoʻomou kiʻi fakataha, talanoa ai ki he ngaahi meʻa, ʻo lave ki he ngaahi fatongia. Ko ia, moutolu ko ia, 74 ki he 80, longo tekiteki, ko e Kolisi Tutuku ko ia, mou kātaki hake ki he fale ako Senituli, ki he tafaʻaki ki he fale koloa, ʻo ke ako taupotu ko ē ki he fale koloa, ke mou fakataha ki ai, pea mo Toketā Faifekau, Toketā Sylvanus Stewart, kae ʻumaʻā foki ʻa Tēvita Puloka. Mālō ʻaupito. Fakamanatu atu ko e kiʻi meʻalele eni ʻoku maʻu mai, ko e tauʻaki, ko e foʻi palesitiki lanu ʻuliʻuli, foʻi kiʻi pē taha. Kapau naʻe ʻi ai haʻo kiʻi naʻe mole, ko e kiʻi eni ʻoku kei tauhi atu pē ʻi he tēniti fai fatongia. ʻO talitali mai, ko e tokotaha eni ʻoku ne pukepuke holo e kato mahuʻinga taha ko ē ki he kātoanga. ʻOku ʻi he tēniti ko eni fakahohaʻa ko eni, kātaki ʻo fetuʻutaki mai ki ai, ko e Faifekau Hakilimone pea mei Sōleki. Talitali pē eni tokotaha kiate koe, pea mo e kato mahuʻinga taha ʻoku ke meʻa mai ai ki he kātoanga ko eni. Mālō. ʻOku ʻi ai e kiʻi taʻahine. Kiʻi taʻahine ko eni mahalo ʻoku taʻu 4, ko Mele. Kiʻi taʻahine ko Mele. ʻOku fihi ʻetau foki. ʻIkai ngata ai ka ko ʻetau malaʻe ni. Yeah, a bit of a traffic jam here. I'll run out of petrol if I just stand here and queue up for the traffic jam. But